Nyob zoo zoo siab, nej puas noj qab nyob zoo thiab? Nej puas hais tias nej puas noj qab nyob zoo thiab? Kuv yeej zoo siab kawg na, hais tias muaj nej txhua leej txhua tus los pab txhawb nqa peb cov tub hluas ntxhais hluas nyob rau tsev kawm ntawv University of Minnesota no. Yog hais tias tsis muaj nej ces yeej tsis muaj peb kiag li na, koj puas xav li ntawd thiab? Zoo siab tshaj plaws na. Hello, ladies and gentlemen. My name is Daisy Muas, and today I'll be emceeing with my MC, Ying Muas. And we welcome you all to the Hmoob Minnesota Student Association Heritage Day. Peb zaj dab neeg. Thank you for taking off your busy schedules to come join us today. Our folk tale will be twisted just a little, and it will not be what you guys expect. And so from now on, we will be introducing the HMSA advisors and board members, and let's welcome them to the stage for a round of applause. Hello, nyob zoo, kuv lub npe yog Xaiv Yaj. My name is Yo Yang, and this year I am co-advising with Sifu B, who will introduce herself right after me. I am a former board member from 2010-2011, and I'm very honored to be a co-advisor this year. I just want to briefly say a little bit about what Heritage Day is. And my board members, if you guys want to add in about this, you guys are more than welcome to. There's two things that I would say, that Heritage Day has always been a day for us to celebrate the Hmong culture and tradition. And then I also like to say that Heritage Day, I think that every year when we have this event, it really has a different meaning for each board because they really define it for themselves. And for a lot of the years, we have done it about the Hmong experience to America, and then I don't believe this is the first year, but we've also done folklore. And so I'm really happy that you guys will be giving a little bit of taste of that today. And thank you guys so much for coming. Thov hais txog cov niam cov txiv thiab cov tub txawj ntxhais ntse, cov phooj ywg, cov tib neeg tuaj hnub no tuaj txhawb nqa cov tub ntxhais Hmoob Minnesota uas yog HMSA thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Npib Vaj, kuv yog ib tug xib fwb coj rau ntawm cov chav kawm ntawv Hmoob nyob rau tom University Minnesota no. Xyoo no kuv ua tsaug ntau rau HMSA lub board hais tias lawv rov qab caw kuv tuaj ua lawv ib tug co-advisor xyoo no dua ntawm ntxawm. Kuv zoo siab heev hais tias xyoo no kuv rov qab tuaj ua lawv ib tug board vim hais tias cov tub ntxhais no lawv tsis yog muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse thiab rau siab kawm ntawv xwb, tiam sis lawv tseem niaj hnub niaj hmo tuaj phov ua kom tau tej yam lom zem li no txhawb nqa rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv nyob rau tom University Minnesota no thiab. Yog li ntawd kuv xav thov kom peb sawv daws muaj tes ua lawv tsaug ua ib zaug. Kuv hais kom nej muaj tes li ntawd vim hais tias txhua txhua yam uas nej pom hmo no nws tsis yog ib yam yooj yooj yim, nws yog lub hauj lwm khiav sab kawg nkaus thiaj li tau ib qho rau nej los saib rau hmo no. Yog li ntawd ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem tuaj hmo no thiab. Tsis tas li ntawd xwb, kuv xav hais rau cov board hais tias kuv zoo siab hais tias txhua txhua xyoo nej rau siab li no thiab nej muab Hmoob li keeb kwm, Hmoob li laj lim tswv yim, Hmoob tej dab neeg coj los ua tau tej yam zoo li no rau cov niam cov txiv saib. Vim peb cov tub ntxhais peb txawm hais lus Hmoob tsis tshua meej, hais tau tsis tshua zoo los peb yeej tseem niaj hnub xav xav khaws peb tej kab li kev cai cia. Tsis tas li ntawd xwb, kuv xav thov ua tsaug ntau rau txhua tus tib neeg uas tuaj rau hauv chav no hais tias nej tseem muaj lub siab dawb xav txhawb nqa peb haiv neeg Hmoob thiab xav paub txog peb Hmoob tej kab li kev cai tseem tuaj koom rau peb hmo no. Kuv xav kom nej txhua leej txhua tus paub tias txawm kuv yog ib tug xib fwb qhia ntawv hauv no thiab kuv yog ib tug advisor, co-advisor nrog rau ntxawm los txhua txhua yam ua hmo no yog cov tub ntxhais thiab cov board lawv tes dej num thiab lawv ua nkawd nkaus xwb, ntxawm wb yeej tsis tau tuaj kawm ib yam dab tsi li no, ok. Ntxawm wb tsuas yog ob tug tuaj txhawb nqa tswv yim xwb, wb yeej tsis tau khiav ib qho program dab tsi li ces hmo no yam nej yuav pom tsis yog los ntawm wb los yog ntawm lawv, wb tsuas los tau hais ob peb lo lus qhia txog wb tus kheej rau nej rau hnub no xwb, ua tsaug. Hi everybody, nyob zoo, kuv lub npe hu ua Josephine Paj Xeem Yaj. Kuv nam haj txwm lub npe hu ua Muaj Tshua hab niam Muaj Tshua Yaj. Hi everybody, my name is Josephine. Xyoo no kuv yog HMSA kuv president. nyob hauv university, so communications. And I just wanted to say thank you for everybody for coming out and supporting us and just allowing us to bring such great treasures to the community every year. And HMSA has been around for 27 years, and it really is because we have the support of the community and the student body to really help us put on such a great production. So, zoo sab hab ua tsaug rau nej tuaj saib peb hnub no. Ua tsaug. Kuv yog txiv neej xeem Vaj, kuv yog kuv txiv neej yog Vam Hwj Vaj thiab Txoov Mos. Hnub no pem Hmoob University no, the HMSA kuv tuav the vice president. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Amanda Xeem Yaj, kuv txiv thiab niam hu ua Tsheej thiab Tsib Yaj. Xyoo no yog xyoo plaub kawm ntawv at the University of Minnesota, thiab kuv yog HMSA secretary. Ua tsaug. Nyob zoo sawv daws, kuv yog Nkauj Lis xeem Hawj, kuv nam kuv txiv yog Ntsuab Tooj Hawj hab Ab Yaj. Xyoo no kuv yog HMSA tus tuav cov nyaj txag or the treasurer. Xyoo no yog xyoo plaub rau kuv kawm at the University of Minnesota, and I am a math major, emphasis in education. Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ua tsaug nej sawv daws coj nej tej dej num tuaj koom peb thiab. Kuv lub npe, English, I guess, is Eric. Npe Hmoob yog Fwm Xyeej xeem Lis, kuv txiv yog Cai Lis, kuv niam mas yog Lauj. Xyoo no kuv yog senior, ho tej dej num kuv tuav rau HMSA yog co-education chair. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lub npe hu ua Nkauj Ntxhoo Vaj, kuv txiv lub npe hu ua Vaj Yeej, thiab kuv niam lub npe hu ua Paj Hawj Vaj. Ua tsaug ntau nej sawv daws tseem tuaj hnub no koom peb thiab. Xyoo no kuv kawm xyoo peb nyob rau the University of Minnesota, and kuv tab tom kawm ua ib tug opera singer, so ib tug nav loob. Oh, hello everyone, my name is Gao Song Bang. Thank you so much for coming today. I really, really appreciate it, taking off your Saturday to come join us. Trust me, you guys are in for a great show and a great feast. So stick around, okay? Kuv lub npe hu ua Maiv Ntxhi xeem Lauj, kuv niam thiab kuv txiv lub npe hu ua Tub Pov Lauj thiab Miv Muas. Xyoo no kuv yog tus co-education chair rau HMSA, kuv tab tom kawm xyoo peb. Kuv zoo siab uas nej sawv daws tau siv nej lub sij hawm tuaj koom peb no. Ua tsaug. Kuv lub npe hu ua Carolyn Haj Ci xeem Vwj, kuv txiv hu ua Tsab Vwj, kuv niam hu ua Paj Tsua Zoo. I am also the co-education chair for this year. Kuv kawm rau ob xyoos no thiab kuv kawm for youth studies. So ua tsaug nej sawv daws koom peb. Nyob zoo, kuv tau hais tsaug nej tuaj koom peb no for HMSA lub Heritage Day. Kuv lub npe hu ua Lis Nam Txaj Los Mos, kuv niam thiab kuv txiv hu ua Niaj Lis Mos thiab Maiv Thab Vaj. Xyoo no kuv yog HMSA tus kho ab, sij hawm tam sim no kuv tseem kawm xyoo plaub nyob rau hauv University of Minnesota. Zoo siab tshaj plaws nej yuav muaj kev los tsev neeg no. Hi, nyob zoo, kuv lub npe hu ua Meej xeem Yaj, kuv niam thiab kuv txiv hu ua Tsav Ntxawg Yaj thiab Kuj Lis Yaj. Xyoo no kuv kawm xyoo plaub tom University of Minnesota, thiab xyoo no kuv ua co-outreach for HMSA thiab. Kuv xav tias ua tsaug nej tau tuaj koom peb hnub no. Good afternoon, everyone. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Laim Ci no, Laim Ci Yaj, kuv niam lub npe hu ua Maim Thiab Vwj, ho kuv txiv lub npe hu ua Vam Zeb Yaj. Xyoo no kuv kawm ntawv xyoo peb nyob rau lub university ntawm no. Kuv tab tom kawm txoj kev kov duab thiab phas xis. Tsam li ntawd xyoo no kuv yog HMSA tus webmaster thiab tus historian. Kuv yog tus kawg ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav muaj kev lom zem rau peb hnub no thiab cia nej sawv daws saib tau na. Everybody in the back as well, if you guys are looking for some seats, feel free to take some of these free seats up at the front as well. Thank you to the HMSA advisors and board members. Ua tsaug na, ua tsaug ntau nej sawv daws tuaj pab txhawb nqa peb lub koom haum no thiab. Nim no na, nej kav tsij los sib txiv los hais tias Hmoob hais tias ua kawm ti npaum li cas los siab tsis ti kav tsij los zaum na. Zoo siab. Ces tom ntej no ces peb yuav ua peb ib tug xib fwb nyob rau tsev kawm ntawv University Minnesota los uas hais me ntsis lus rau peb cov tub ntxhais ntxhais hluas. Nws lub npe hu ua Maxwell Liab. Nws tuaj, nws qhia cov Hmoob rau tsev kawm ntawv University Minnesota. All right, next we will be introducing our guest speaker, and his name is Maxwell Liang. He is our very own local educator. He is an alumni of Champlain University, where he completed his undergraduate in social studies and his graduate in education. Currently, he is one of the Hmong instructors at the University of Minnesota, where he directed the Hmong language program for over 10 years. Mr. Liang came to the University of Minnesota from St. Paul Public School, in which he held many titles, including District Liaison, Teacher on Special Assignment, and Human Resource Specialist. Before coming to St. Paul Public Schools, he started his career with Merced Union High School District, where he taught Hmong language, social studies, and English as a second language. With a combined experience as a Hmong language practitioner for over 20 years, including K through 12 in a university level, Mr. Liang's knowledge of the Hmong language, Hmong ritual practices, Hmong folk tales, and Hmong songs are abundant. Please give a warm welcome to Mr. Maxwell Liang. Hello, tej puas hnov kuv zoo thiab? Hnov zoo. Sim lub no. Hello, hello. Hnov kuv zoo lub no thiab as? Tiag tiag mas kuv tsis nco qab kau koj lub siab lawm. Tsis tas li ntawd kuv yog ib tug neeg uas nom me heev thiab ces lub no kuv twb khwb kuv ntag. Yog li cas los kav liam rau nej hnov kuv lo lus na. Ok, ua ntej no ua tsaug ntau rau HMSA los yog tias Hmong Minnesota Student Association, tag nrho rau nej cov board, tus president, tus vice president, thiab tag rau ob tug advisors uas hnub no nej tseem muab lub hwj chim no rau kuv tuaj tham me ntsis txog Hmoob dab neeg, los yog tias dab neeg Hmoob, los yog tias reinforce nej qhov theme rau hmo no, rau hnub ntawm no. Hnub no kuv yuav tham me ntsis txog, vim uas ob los yog peb qho. Tej zaum ib mas tej zaum kuv yuav hais lus Hmoob, ua tej zaum yog hais tias hais lus Hmoob tsis ntxaws pes tsawg kuv yuav hais ua lus Amelikas. Kuv xav tias sawv daws nyob yuav zam lub txim rau kuv yog. Hnub no kuv yuav tham me ntsis txog dab neeg Hmoob mas kuv yuav muab uas faib ua ob los yog peb qho raws li ntawm no. Nyob li Amelikas hais tias what are Hmong folk tales, folklores. Kuv yuav tham me ntsis txog li ntawd. Tsis tas li ntawd kuv yuav tham me ntsis txog hais tias what are the importance about Hmong folk tales, folklores. Tseem ceeb npaum li cas rau peb Hmoob hais txog ntawm Hmoob cov dab neeg. Thiab tsis tas li ntawd, why are the words dab neeg to represent Hmong folklore los yog Hmong folk tales? Vim li cas peb ho siv lo lus tias dab neeg? Tam sim no mas peb muaj ntau tus tub txawj ntxhais ntse sawv daws kuj los sib tham txog lo lus hais tias dab neeg, vim li cas peb ho siv lo lus dab neeg ntawd? Yog li ntawd hnub no kuv yuav tham txog peb yam rau li ntawm no. Qhov thib ib, what are the Hmong folk tales, folklores? Hmoob, dab neeg Hmoob yog dab tsi? Raws li kuv xav, Hmoob dab neeg, dab neeg Hmoob yog tej yam uas Hmoob ib txwm yeej qhia los lawm, ua tej zag nyob li hais tias lus nruas uas Hmoob yeej ib txwm hais los lawm. Vim puag thaum ub los xav tias yog kuv yuav hypothesize tias ua keeb kwm ntawm dab neeg Hmoob yog dab tsi tiag tiag, mas ntshe tej zaum yuav dab neeg Hmoob cov dab neeg zoo ib yam li luag lwm haiv neeg tej dab neeg. Xws li ib yam li tias Hmoob muaj ib zaj dab neeg hais tias Nkauj Nog. Nkauj Nog sawv daws twb paub lawm, los yog tias feem ntau sawv daws paub lawm hais tias yog Hmoob qhov version ntawm Meskas zaj hais tias Cinderella. Yog li ntawd, yog hais tias nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no lawv muaj tej zaj dab neeg li no ua tau lawm, tej zaum Hmoob cov dab neeg yuav ntev npaum li uas haiv neeg Amelikas no lawm thiab. Tsis tas li ntawd, Hmoob muaj tej zaj dab neeg uas nyob li hais tias zaj dab neeg hais tias Yeeb Sam Phiaj thiab Laj Sab Pem, nkawd yog ob tug nus muag npaws uas nim no tus muam Nais Phaj Yawg uas txiv neej nrog tus nus nkawd mus tawm txuj kawm ci. Ces nim no txog thaum kawg nkawd tsis sib tau, nkawd uas nim no tau tag sim neej tab sis nkawd tes ua ob rab ntoo uas los sib qhaib zoo zoo tiag. Qhov no kuv xav hais tias muaj ntsis zoo li ib yam li Suav zaj hais tias, butterfly lovers. Yog li ntawd yog tias Suav muaj ib zaj dab neeg li ntawd es Suav no yog ib haiv neeg uas muaj keeb kwm ntev los lawm, tej zaum Hmoob cov dab neeg yeej ntev npaum li uas tej haiv neeg nyob li haiv neeg Suav los lawm thiab. Tej yam no mas kuv hypothesize tau hais tias ib txwm thaum ub muaj Hmoob los lawm, ces yeej muaj Hmoob tej dab neeg los lawm. Tsis tas li ntawd, ib txwm peb yeej paub los lawm, peb cov niaj hnub nim no cov hluas los yog tias peb pom neeg tam sim li uas kuv no, mus rau peb niam peb txiv peb pog peb yawg, yeej hais tej dab neeg uas peb yeej hnov dua los lawm ib txwm puag thaum ub los, ib txheej hais rau ib txheej, ib tiam hais rau ib tiam los lawm. Yog li ntawd, Hmoob cov dab neeg thiaj li yog ib co dab neeg uas yeej ntev ntev nrog Hmoob ib txwm thaum muaj Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no, ces yeej muaj dab neeg Hmoob los lawm. Ua li ntawd, dab neeg Hmoob ho yog dab tsi ntxiv thiab? Kuv xav hais tias dab neeg Hmoob yog Hmoob cov dab neeg yog ib co ua pheej uas yuav qhia tau rau peb hais tias uas leej twg yog Hmoob tiag tiag. Uas nim no peb cov uas los rau teb chaws thib ob thib peb los lawm, nyob li teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los yog teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Australia no, uas peb puas soj qab tau lwm rov qab mus rau hais tias ua peb cov Hmoob uas ib txwm peb nyob pem Suav teb no leej twg yog peb tej txheeb tej ze tiag tiag. Nyob li tau muaj xya yim xyoo dhau los lawm, kuv tau mus txog rau ib tug phooj ywg lub tsev nyob rau hauv Minnesota no, ces nws caw tau peb los yog plaub tug peb cov kwv tij Hmoob nyob Suav teb tuaj. Thaum peb mus sib ntsib ces tsis paub hais lus, ib tug hais lus tsis to taub rau ib tug, tsis to taub ib tug cov lus lawm. Ces muaj tseem yog siv lus Amelikas coj los ua no sib tham xwb yog. Tiam sis qhov peb paub meej meej hais tias lawv los yog Hmoob, peb los yog Hmoob, vim yog peb sib tham hais tias ua nej cov dab neeg ne, nej muaj zaj zoo li cas thiab zoo li cas. Ua cov uas no Amelikas cov characters los yog tias cov neeg uas nyob rau hauv dab neeg no, cov dab neeg no, uas yog lub npe hu li cas thiab yog leej twg. Qhov no thiaj li yog ib qho ua pheej uas qhia tau rau peb paub meej meej hais tias txawm yog peb hais lus tsis sib to taub, vim hais tias ib leeg nim no ncaim ib leeg ntev lawm, peb cov lus no txias me ntsis lawm. Tiam sis peb tej ua pheej no tej dab neeg no yeej tseem qhia tau meej meej hais tias peb yog Hmoob tiag tiag. Yog li ntawd, cov no yog ib co txuj ci zoo rau peb cov Hmoob. Tsis tas li ntawd kuv twb pom nyob li nej sawv daws yeej saib YouTube los yog hais tias tej nim no video uas peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no los yog tias nyob rau teb chaws no mus rau Suav teb mus nrhiav seb Hmoob yog leej twg, Hmoob nyob rau lub zos twg li ntawd, mas siv tej nim no dab neeg no lauj, siv tej kwv txhiaj lauj, tej no mus sib nug, ces thiaj li paub hais tias leej twg yog Hmoob. Yog li ntawd, dab neeg Hmoob thiaj yog ib qho tseem ceeb rau peb hais tias uas peb yuav taug peb txoj lw rov qab mus rau peb lub keeb kwm uas thaum ub los lawm, thiab li ntawd peb yog Hmoob yog leej twg thiab tej yog peb tej txoj Hmoob yog twg tiag. Ib qho ntxiv mus, Hmoob cov dab neeg mas zoo li no, mas kuv tseem tsis meej pem, kuv tsuas yog hypothesize xwb tab sis mas kuv tsis meej pem hais tias uas peb yeej ib txwm coj li ntawd es peb cov dab neeg thiaj muaj li ntawd, los yog tias peb cov dab neeg muaj li ntawd es peb thiaj li ho coj li ntawd. Mas Peb muaj ntau zaj dab neeg los lawm, kuv hais txog yog li puas tas kuv hais tias yeej sab kiag thiab laj sab pem yog hais tias nkawd yog ob nus muag npaws es tus muam hnav khaub ncaws ua txiv neej ces nkawd mus no kawg ntawd ua ke ces txog thaum kawg tus nus paub tias tus muam no yog tus poj niam. Tab sis qhov kawg kiag nkawd tsis sib tau. Ua no no ces peb Hmoob thiaj pheej muaj qhov hais tias phauj mus yuav, no phauj tus tub mus yuav dab laug tus ntxhais lauj, no yog tias dab laug, no ntxhais ho, dab laug tus tub ho tuaj yuav phauj tus ntxhais los tej no. Mas kuv txawm tsis meej pem tias yog qhov twg yog qhov ua ntej, tab sis qhov no qhia tau ib qho rau peb hais tias yog vim li cas peb thiaj li muaj qhov tias peb coj li ntawd, coj noj coj ua li ntawd los lawm, los tias practice li qhov tradition li ntawd yog. Tsis tas li ntawd, nej sawv daws paub lawm lawm hais tias muaj ob peb zaj dab neeg uas yeej nto nto moo los lawm. Mas Hmoob pheej muaj qhov nyob li uas nim no kuv tas kuv cai nkauj no, pheej muaj niam hlob niam yau, muaj nim no nyob li tias lub sib loob los muaj nyob li tias mus nkauj ntsum thiab nim no mus nkauj seeb, nuj toog thiab nim no puj toog mus sab pa los muaj nplej luaj zog, muaj ob peb tus poj niam. Ces yog li no no mas kuv tsis paub tias uas Hmoob no ib txwm yeej yuav poj niam peb tug os, es thiaj li hais dab neeg li ntawd ua los yog tias dab neeg peb yeej hais li ntawd es Hmoob thiaj pheej ntseeg hais tias yuav tau poj niam peb tug. Tiam sis mas kuv tsis tau hnov rau ib zaj neeg, kuv xav tias tej zaum tej yuav tsis tau hnov thiab, tias ua tus txiv, tus poj niam no muaj ob peb tus txiv, no muaj txiv hlob txiv yau li Hmoob twb ua li cas los. Yog li ntawd, lub Meskas thiaj hais tias, yog li ntawd peb cov dab neeg no yog ib qho transmission uas nim no qhia tau lub tswv yim uas peb muaj coj thaum ub los lawm, peb qhov tradition los yog peb qhov culture uas peb coj thaum ub los lawm ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam. Qhov no, qhov ntxiv mus ntawm no yog Hmoob cov dab neeg no tseem ceeb rau peb vim hais tias lawv qhia tau ntau lub tswv yim zoo rau peb coj los ua peb lub neej. Muaj tej lub sij hawm yog tias ib tug neeg twg nws ho, nim no coj tsis ntxaws pes tsawg lawm, peb pheej muab tej dab neeg no coj los piv txwv tias yog tias koj ua no mas ces koj yuav zoo li, nim no zoo li ntiaj teb zog xwb lauj, los yog tias koj coj li no mas ces koj yuav zoo li niam nkauj kub kawg lauj. Peb pheej muab tej no coj los piv mas yog ib qho, nim no tswv yim uas sawv daws paub hais tias zaj dab neeg no mus li ntawd, tiam sis yog hais tias kuv coj li no mas ces kuv muaj ntsiag coj li tus, nim no nyob hauv zaj dab neeg no, mas ces kuv lub neej yuav zoo li ntawd thiab. Yog ib qho education uas pheej muab coj los qhia rau peb, nim no cov me tub me nyuam rau lawv txawj ua lub neej ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam los. Qhov kawg ntawm no, kuv hnov coob leej ntau tus, nim no peb cov tub txawj ntshai ntse, los yog tias peb ua leej peb cov Hmoob sawv daws, muaj tej tus hais tias ua cas peb pheej yuav hais lo lus hais tias dab neeg, dab kuj yog dab tiag tiag, neeg kuj yog neeg tiag tiag, peb yuav hais tias dab neeg. Peb kuj siv lo lus tias neej neeg, los yog rau qhov tias vim hais txog nws lub neej lub neej. Peb kuj siv lwm lo lus, nyob li Amelikas mas lawv tias folk tales los yog folklore los yog story los yog tej ntawd mus, myth, legends tej ntawd mus. Yog koj yuav muab xav zoo zoo, lo lus tias dab neeg no mas yog twb yog ib lo lus zoo kawg nkaus lawm. Vim hais tias cov laus thaum ub yog ib co neeg txawj neeg ntse uas lawv yeej xaiv tau ib lo lus zoo tshaj lawm. Nyob li Amelikas tias it's a matter of context, yog koj yuav muab xav zoo zoo. Dab neeg, lo lus hais tias dab, tsis vim hais tias yuav tsum yog dab los poj ntxoog lauj, tej ntawd los yog tias tsog lauj, dab ntxaug lauj tej ntawd mus. Lo lus tias dab no siv tau ntau yam thiab, yog li tias peb ua dab txhais tau tias peb ua kab lig kev cai xwb los yog tias Hmoob tias rituals. Yog li tej tug neeg yav thaum ub lawv siv lo lus hais tias leej yawm dab rau ib tug neeg twg los yog ib tug available bachelors uas nws yog ib tug stranger. Tsis tau txhais tias nws yog ib tug dab, txhais tau tias nws yog ib tug neeg, ib tug stranger xwb, ib tug uas sib ntsib tshiab xwb. Tsis tas peb sib lo lus tias dab no rau nyob li caj dab, los mus rau tias dab ntxuav tes, dab da dej li no mus. Tus lo lus tias dab no yog ib lo lus zoo kawg uas siv tau ntau yam, siv los txhais tau ntau lub tswv yim. Yog li ntawd, nyob rau hauv peb cov dab neeg muaj tej tswv yim ntau ntau raws li puag ta kuv nyuam qhuav hais los ntawm no, hais txog kev ua dab ua qhua, hais txog kev no nyob li tias ua lub neej, los yog hais tias hais txog dab tso, hais txog dab ub dab no tej ntawd. Yog li ntawd, ces lo lus hais tias dab neeg no thiaj yog very universal, thiaj li no los txhais tau tag nrho li peb tej dab neeg uas peb muaj no. Qhov kawg ntawm no kuv xav siv sij hawm ntau thiab vim tias peb muaj ntau yam peb yuav ua ntxiv mus. Qhov kawg ntawm no, peb cov dab neeg txhais rau cov hluas yog ib co dab neeg, yog ib co zoo, nej cov hluas nej tsim nyog yuav tsum saib yuav tsum kawm peb cov dab neeg mus. Vim hais tias ib qho peb tuaj nyob rau teb chaws teb chaws peb cov lus Hmoob tsis kwv tes lawm. Peb cov lus Hmoob uas tob tob thiab txhais tau muaj puag tiag tiag nyob rau peb tej dab neeg, tej txwv txiaj, tej lus taum, tej zaj tshoob txiv xaiv. Ib tug koj yuav hais los yog tias lub txheej txheem koj yuav hais koj yuav hais li cas, lo lus hais li ntawd txhais tau li cas. Nyob li yog tias nej twb kawm kawm lus Meskas los lawm, tej no yog tej uas nim no muaj Hmoob cov literature nyob rau hauv, muaj cov Hmoob cov lus uas muaj puag tiag tiag, tseem ceeb tiag tiag, uas koj hais yeej yog ua li Meskas hais very authentic, hais me me xwb los txhais tau ntau ntau, hais nim no ib ob sob lus los yeej txhais tau meej pem lawm. Yog li no, tej yog ib qho tseem ceeb rau nej. Tsis tas li ntawd, Hmoob cov dab neeg no muaj tej lo lus nyob li nej tsis nkag siab hais tias muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj yom. Peb tsis tias ua cas nws yuav mus zoo nkauj tag npaum. Hmoob tias ua cas nws yuav phem quav ua luaj. Ua cas tsis tiag zoo nkauj koj tseem tias phem quav ua luaj. Mas vim hais tias peb muaj tej lo lus nyob li no, yog los hauv lo lub tej dab neeg hais tias nyob li tias tswv xya, nim no pheej los tos cov tub zoo nraug ntxhais zoo nkauj tej txawj zaj tshoob txiv xaiv tej txawj tshoob qeej lus li no. Yog li ntawd tus twg zoo nkauj, zoo nraug, peb thiaj li tsis hais li ntawd, peb tias phem quav. Es nim no kom tswv xya tias ub yog li ntawd ces phem tiag tiag, nws thiaj tsis los tos lawm. Tej tug me nyuam uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus es tias cas nws nyiam tuaj dab ntxub ua luaj, twb tsis yog tuaj neej ntxub xwb os, tuaj dab ntxub thiab. Vim hais tias lawv ntseeg tias tswv xya yog dab lawm. Yog li ntawd muaj tej lub concept zoo li no, tej qhov influences zoo li no uas los pauv peb cov lus lawm, tsis tau txhais tias lawv hais tias koj tuaj dab ntxub es yog ntxim ntxim ntxub tsis ntxim, tsis tau txhais, twb yog tias koj zoo nkauj lawm. Tsis tas li muaj tej lo lus nyob li hais tias, nim no, nyob li zaj dab neeg hais tias Txiv Lus Tooj Thu thiab Puj Toom Mus Nkauj Fa, yog li hais tias Txiv Lus Tooj Thu nyob ntuj sua teb tom qab es nws hnav lawm cuaj lub ris tom qab, nim no thiab nws xaiv lawm cuaj lub nyab. Yog koj muab xav zoo zoo los, if you take it literally, xyov nws txhais li cas, ua ntshe nws lub ris ntuag lawm pob, los ntshe nws twb muaj cuaj tus poj niam lawm pob. Tsis yog li ntawd, qhov no tseem txhais tau hais tias nws yog ib tug neeg xaiv hluas nkauj, thiab yog li ntawd nws thiaj li nyob ntev ntev lawm tsis tau tau yuav poj niam xwb. Tej tswv yim no yog tej tswv yim uas peb cov hluas nim no peb tsis to taub lawm. Yog li ntawd tsim nyog nej cov hluas nej yuav tau saib Hmoob tej dab neeg, yog li HMSA no nej muab Hmoob tej dab neeg no coj los nim no tsim ua tej zaj nyob li Meskas play los yog zoo zoo rau uas nim no peb sawv daws saib no thiaj tau peb tej me tub me nyuam hais tias ua tej txuj ci uas peb muaj yog li cas tiag tiag. Tej no yog peb tej puav pheej. Ces ntawd hnub no kuv zoo siab ntau uas kuv tuaj, nej ho caw kuv tuaj nim no tham me ntsis txog Hmoob dab neeg, dab neeg Hmoob rau peb sawv daws. Ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau kwv Maj Txuas Yees tseem pab muab lug lug qha rau peb hab. Thov mej npuaj teeg ib zaj ntxiv rau nws. yog. Yog li hov, nej ho xav txog dlaab tsi thaum kuv has lub lus Moob? So, yeah, so what do you all think about when you hear the word Hmong? Any takers? Any takers? Koj ne, koj xav li cas xwb thaum peb hais lo lus Hmoob? Yeah, what do you think about when you hear Hmong? Hmoob ces yog peb ntag. Hmong is, we are Hmong, yog. That is true, that is true. Ces tseem tshuav tus no thiab. Koj xav li cas thaum peb hais lo lus Hmoob ces nws li cas rau koj? Lo lus Hmoob no. Zoo siab, zoo siab rau koj. Ok, yog li hov, nej puas paub saib peb Hmoob tuav peb cov keeb li kev cai hab peb cov keeb kwm li cas? Koj mas, koj tsis tsa tes hab los koj thiaj tsis lam poob li los sab. Poob los poob, kav tsij khaws mas. Kuv los kuv yeej poob me ntsis tab sis Ring Boy and Tiger Bite. Huh? Ring Boy and Tiger Bite? Does anybody else here know what Ring Boy and Tiger Bite is? Ring Boy, Tiger Bite. Huh? Ib tug ntxhais mas tsub tus, tsub tus ne tub ces thiab nws fab. Ring Boy and Tiger Bite. Oh, koj has tus zaj nus ntsuag lub nplai haj ntxawm tus nus tsub xwb. Yeah, yeah. Ring Boy thiab Tiger Bite xwb mas. Okay, okay, I'll give you that one. Though you did get the name of that folk tale wrong, but does anybody else know any other Hmong folk tales? Nej puas paub thiab? Lwm zaj dab neeg nej puas paub thiab? Lwm dab neeg, zaj dab neeg koj puas paub thiab phauj? Niam tais, puas yog koj poob zoo os niam tais? Tsis yog los? Koj niam tais, tsis yog ua chav dej na, chav dej yog tias nej siv bathroom na. Yog tias koj nrhiav dej, chav dej ces tawm sab nraum no ces lawm sab laug ces koj pom tsob ntoo ces lawm sab xis ces. Alright, everyone, the restrooms are out to the left over there, and emergency exits are also to your left and right in the back. Ces yog hais tias cov rooj tawm ceev, cov xwm txheej ceev, door emergency ces exit ces nyob ntawm no. Is she your girlfriend? 'Cause, you know, you did say you got all the ladies. What? Yeej yog thiab mas tab sis tsis yog. Koj muaj lus dab tsi os? Ua cas kuv los teb koj no xwb me kub, ces koj me thev li na. Peb cov los peb paub ntseg mos mos na. Yog tias koj xav mloog kuv zaj dab neeg, ces koj mus nrhiav qhov chaw zaum. Koj tsis xav mloog ces koj mus qhov twg koj kav tsij mus na. Kuv yuav piav dab neeg. Tam sim no mas paub mus li cas. Peb cov laus no peb paub mus. Yog li nej puas xav mloog kuv zaj dab neeg thiab? Yes. Tsis txhob tsis muaj piav dab neeg na. Me ntxhais, ua li koj nyob puag pem ko? Twb yog kuv tseem tab tom khaws pob zeb nrog kuv tus phooj ywg, kuv rov qab yeej luag lawm tiag. Twb txhais tau muab nws cov noob los rau kuv na. Tsuag tsuag me Kooj Tsuab.